Алла қаласа міне қаздарымызға бассейні дайын. Кірпішті тігінен қойдық екі қатар. Ені 2 метр, ұзындығы 4 метр, яғни 2.4. Асты стяжка қалың қылып қиылды. Дозорлардың бәрі жабылды кладканың орталарындағы. Одан мен су ағып кетеді деп мүлдем ойламаймын. Алла қаласа ертең кешке су толтырып көреміз. Қалай болатынын. Бұл Дүйсен ағамның ойымен жасалған бассейн. Дүйсен ағама Алла разы болсын. Дүйсен ағамның ақылы кеңесімен осылай жасадым. Яғни осылай жасалынды. Ана жерден су ағып кетеді. Ары қарай трубадан. Қаздарымыздың бассейн дайындап жатырмыз. Ішін цементпен сылап тастап жатырмын. Мына жағы былайынан сыланады әлде де. Адам былай қарай сыланады. Қазір бітіріп тастаймын Алла қаласа. Су ағып кетпес үшін цементпен сылап тастап жатырмын. Міне бассейнге су толтырып отырмыз. Астында стяж құйылған. Мынау сол штукатуркамен цементпен сыланған қатты болып тұр. Стена мен стяждың ортасында дозорға мынандай уклон қылып раствор жағып тұрдым цементпен. Мынау міне қаздардың балапандары мініп түсетіні. Бұған 25 күндік балапандар емін еркін мініп, мынаған түскенін бағана өз көзіммен көрдім. Ішіне су жоқ ол кезде, бірақ сол кезде түскенін көрдім. Сосын бұның ішінен шығып кеткенін де көрдім. Кәдімгідей асылып шығып кетті өзінен өзі. Су болса емін еркін шығып кетеді деп ойлаймын. Мына жерге ракушник бір екі жер, екі үш керпіш қойып қоямын. Басып шығып кеткенге. Осы міне су толтырып, су толтырып отырмыз. Міне Аллаһтың қалауымен қаздарымыз жаңадан салынған бассейнге шомылып жатыр. Тап-таза су, салқын су. Аталығымыз жұмысын жасағысы келіп жатыр. Түсірмей қоя тұрайық, ұят болып қалар. Мынау аналығымыз жуынып жатыр. Қыста осы үшеуі бір семейке болған. Міне қаздарымыз Аллаһтың қалауымен жаңадан салынған бассейндегі таза суға жуынып жатыр.
Таза су, салқын. Емін-еркін мініп, емін-еркін секіріп шығып кетіп жүр. Кәдімгідей жүгіріп келіп, кепшті басып суға сүңгіді бұлар ең бірінші кезде. Шығатын кезде де солай. Асыл спокойын шығып кетіп тұр, емін-еркін шығып кетіп тұр бұл жерден. Ane ayağa uğruyor, atalım bizi minip gitti, ane. Ano ayağa uğruyor, mine. Yemlerken çık bitti. Ano da, mine. Bir semeyi şıkı batır, mine. Ayağa uğruyor, atalım şuğunu batır, mine. Maşallah. Ano şıkat, yemlerken çık bitti. Bir de buna ben jımış asal görüp de olmasa. Жұмыс жасайтын аталым қазір. Кішкен аяғы жазылып кетсе, аяғын емдеп жатырмыз енді. Дәрі беріп, аяғына маз жағып. Яғни емін-еркін шығып кетті. Maşallah. Осы аталым жазылып кетсе,